Данный видеоролик не преследует цели задеть или оскорбить чьи-либо чувства. Ролик был создан исключительно в образовательных и познавательных целях. Берегите себя. Эккхахь ду вай хӀинца. Вовги олучу метте кхаьчча, юха яккхий гӀаланаш йолуш меттиг хилла ю хӀара. ХӀара шайн тешнашкахь вай ду. ХӀара доккха чурт ду, Ӏаламат чӀогӀа. 4 метр тӀехь эккхаш. Ерг иштта дӀадустарехь. ХьаьркашӀ ю массо а кепара тӀеэттина хӀокху тӀехь. ХӀара солярный знак ю, хӀара йиллинарг. ХӀокху лахахь иштта хьаьркаш, иштта хьаьркаш йолуш ду кхарш. Шира кешнаш.